ini Ramsungko Village kaisa TWF ni committee khajagya ko hni shawi sungnor kusare khasung khanani phaikya borok sungna tini kobokha je bubagara kerta tripalen no hamjagoi logirina hnai sungbo thanchani mariwa samung tangna hnai sungna tini oro committee khaide sung central body tai sini block committee tai DC ni president soh tuye sung tini oro committee khanani phaikya tini borong thani tebo kaham ko phai khana phaikya borok potno torjagya je bubagarani nahar munose sung saito goi buskango agugoi ebong bubagarani je kerta tripalen no tati kai sung tubonani hnai tini oro buri rok aba hake kok samani bagai berkana khatong toka sung tebo message ro tini chini TWF ngoi tabu bo phaina musumi tongnai bukuk juk sungno sung message ro phaidi norong no bagi sung open no tongo bubagarani je kerta tripalen no tati kai tubonani musung ka hangkai tabu bo norong ni jora tongo o jora ono sung thanchani mariti khaye samung tangi ma kangkai sung je sekai puno kerta tripalen no tati khaman nai hnai sung tini borong no opok sung tai phai khana paika bara kok saya phaidi tabu bo jara phaina musungai tongnai ro phaidi norong ni bagi sung open ngi tongo jora tongsino no sung thanchani mariti samung tangna ningthung hnoi ang nong no kok te jaro